Malawi Today. Posachedwapa tikupasirani kuyankhula kwa The DC, mwana wovuta kwambiri, mwana woopsa kwambiri, amene sindimagwedezeka konse. Ine ndili ngati kanyimbi ndipo palibe amene angandizunguze. Ine anzanga ndi anthu osauka amene amati akazuka amampempherera DC-yo. Ndimadziwa kunena kuti kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji komanso maiko akunja kuli Amalawi ambiri amene amalifunira dziko lino zabwino, amene amampempherera DC ndi ma activist ena amene amangoima pa chilungamo. Ndipo ine anzanga ndi iwowo chifukwa timapanga zinthu zimodzi zokonda dziko lathu, osakhala anthu enawa okuba, amene kwawo ndi kupha, amene alibe welfare ya anthu, ongonamizira kupemphera ngati ndi atsogoleri, azibusa, koma ali anthu oyipa kwambiri amene akuzunza Amalawi, amene akuonesa Amalawi nyekhwe. Ndipo usogoleri uwu wa Lazarus Chakwera sitinauoneponso mu dziko lino. Awa ndi mavuto owaputa dala, kuziputa zinthu zikuyenda bwinobwino, kufuna kuti muone ujeni, nkhanga, muone mawanga ena, koma zosatira zache ndi izi tsopano zimene tazionazi. Lero tikambirana kwambiri za chinyengo zimene zikuchitika m'ma road block, za chinyengo zimene zikuchitika pa msewu, mavuto amene akukumana ndi anthu amene amayendesa masiyenta, amaminibasi, malo osiyanasiyana kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa. Koma tisanafike kumeneko, paja mukuiziwa inu, lero ndiulula za chiwembu zimene zinakonzedwa ku mademo amene akanachitika ndi a DPP ku Lilongwe, makamaka target imene inalipo kwa Achisale komanso Agangata. Izi ndi zimene nditi ndiulule inetu lerotu, kunena kuti abale, Mulungu amalikonda dzikoli, Mulungu amakonda anthu ake amuziko la Malawi. Komanso inu a DPP, thokozani Mulungu, musadandaule kuti ati mademo alephereka. Iyo ayi, nthawi zina Mulungu amakonza njira pamene palibepo njira. Inu musangoona kulephereka kwa mademo, koma muone zimene Mulungu akuchitirani. Akuluakulu, kunali chiwembu choopsa. Ngakhale ena samamvesesa tikamanena kuti mademo amene asachitike, muononga mbiri ya chipani. Kunachitika plot yoopsa, ndipo lero kukanakhala kusamba mwazi, lero kukanakhala akuluakulu ena kumangidwa. Ndipo anthu awa amatchedwa a MCP ndi anthu oyipa kwambiri. Akuluakulu ache kuwaona mimba zawo, kuwaona akamalankhula Chizungu, kumawaona ngati ndi anthu ozindikira. Ndipo ndazindikiradi kunena kuti si onse amene amapita ku sukulu amakhala kuti athesa umbuli. Pali anthu ena amene amapita ku sukulu koma ali mbuli zotheratu. Ndiye kuli anthu ena amene sanapitepo ndi sukulu pasogolo koma anthu ali ozindikira. Zili ku MCP ku. Ndipo inu a DPP leroli amene mmapita kupemphera, mmapemphera Lachisanu, kapemphereni, Aloweruka kapemphereni, ala Mulungu kapemphereni, nkukamuthokoza Mulungu chifukwa cholepheresa mademo amene mbiri ya DPP ikanaonongeka koopsa, chifukwa kunakonzedwa chiwembu. Lero zikwanje zake zikanatuluka, sizikanatuluka zikwanje ngati zimene mukuziziwa, iya. Leroli anthu akanayamba kuyenda kuchokera pa community, kuyenda bwinobwino kukafika mtawuni ija imatchedwa ya Lilongwe, kungopambana mzikiti kumapita chaku 99 uko, ndikumene kukanatulukira anyamata okwana 5000 atavala matisheti a DPP ndikuyamba kuthyola mashopu, kuyamba kuba zinthu, ndi cholinga kuti anthu atola nkhani akamajambula, akanajambula anthu ali m'mayunifomu a DPP akuba zinthu, akuthyola, akukhapa anthu, ndi cholinga kuti zioneke pa international. international scene kunena kuti a DPP ndi chipani chokuba, chipani chimene chimalirira mademo ndi cholinga kuti chikabe zinthu, chikaswe mashopu, chikakhape anthu, kwinaku akusuka mbiri yawo. Pali anthu ena amene samamvesa tikamanena kuti akuluakulu, mademo awawa musawapange, ananka kumakatukwana, kumanyoza. Koma ine ndikuthokoza Mulungu. Mulungu wazatheka bwanji kunena kuti mademo amene anali a DPP leroli alephereka, ndipo anthu akanayenda kukafika pakana kwa DC kungopereka chikalatacho, kukanatulukiranso ana amasikini kuyamba kuwakwenya achisale komanso agangata kuti munatiuza kuti tibwere kunoko ndiye mutipase ndalama zathu. Akanasokonezanso kumeneku, ndiye kukanalira mfuti, ndiye kukanakhapidwa anthu, chifukwa chokuti ana aja anali atapasidwa kale ndalama ma 100,000. Ndipo tuko anthu amene amagulisa ma T-shirt, ndiye mwapanga ndalamatu, mwapanga ndalama. T-shirt imodzi imagulidwa 70,000, ma T-shirt opambana 5000 amene agulidwa ndi achipani cha MCP ncholinga kuti mademo alero kukayende mwazi, anthu akakhape anthu, anthu akabe m'mashopu. Ndipo izi olo mutakhala kuti a DPP mukanakana motani, sizikanagwira chifukwa inaoneka uniform yanu. Izitu ndi zimene anakonza anthu amenewa. Koma tithokoze Mulungu chifukwa cha chinsinsi chache. Mulungu wazatheka bwanji, wakupulumusani inu anthu a DPP. Inde, ndikudziwa kuti alipo ena mwina samvesabe, iyayi, azinkana atukwana. Ndi mmene zimakhaliratu, ndi mmene zimakhalira. Munthu sumakhala champion nthawi zonse. Nthawi zambiri tiyeni tizimvesera zimene anthu ena akunena. Takhala tikunena za awa anyamata azikwanje, ndi enawonso tuzulo akumana nazo. Nthawi zambiri muzimva, munthu sumakhala wopambana nthawi zonse, sumakhala dolo olo uli ndi mphamvu zotani, siku lina umazakumana nazo. Anyamata azikwanje nawo akumana nazo zulo kusoka market, ati ndi leader wawo wa kumchesi anapita kuti akalande migodi kusoka marketiko, ndiye akumana nazo, ndiye aumbuzidwa. Ine sindikazi watu kunena kuti azikwanjaja nawo soto amathawa, ndiye zulo kunali kuthawa. Wina ndiye wang'ambidwa kopya kumene kupakana thapya, ndipo amene ngati sanamwalire ndofunika azikapemphera, chifukwa ndiye wapondedwatu. Atabwera akuluakuluwo ati azikwanjewo, atasiriza ntchito yawo yokuba malo kujeni ku Area 10, ku Area 43, atasiriza siriza kuchecha checha madambo a anthu, anapita zulo atakhuta nyama zawo kuti ati akalande migodi, nde atibulidwa osakhala masewera. Nkhani yathu ya lero yayikulu ndi nkhani imene tikufuna tilankhule zokhuzana mavuto amene akukumana ndi anthu m'misewu ya Malawi, m'ma roadblock a Malawi, komanso nkhanza zimene akukumana nazo amasiyenta, amaminibasi, kunena kuti ma roadblock ambiri kuchokera mwachisanzo Limbe kukafika ku Mangochi, kuti wasiyenta akafike ku Mangochi akuyenera pa roadblock ina iliyonse azipereka 2000, ndipo akakumananso ndi a traffic ena apasenso mwina 5000. Anthu amene ali pa mavuto kuchokera pa Liwonde kukafika pa Ntaja, kuti munthu akafika apange bizinesi, bizinesi yo imakhala ya apolisi. And m'ma roadblock mwambiri mukuchitika zachinyengo, zachinyengo, kumaona magalimoto aja amakala ajawo atachita overload makala, akungofika kungopereka makobiri chilole akumapita. Zimenezi zikuchitikanso ku Ikwendeni, makamaka pa kwa T/A Ntwalo, pa road block imatchedwa kuti kwa Bungaro kapena ku Bungaro Forest. Kumene kuso kukuchitika zachinyengo zambiri. Ku Ikwendeni kuli overloading ya mataxi. Ndipo ngati anthu amene akufa pa misewu yambiri muno m'Malawi akufa chifukwa cha anthu apolisi, chifukwa cha zinyengo, akumayiona ujenija Sienta ija itapakira kwambiri, mwina Sienta kunyamula anthu 21, Sienta ijayo kunyamula anthu 21, koma apolisi kumangoyiyang'ana. Izi zikuchitika kwa T/A Ntwalo ku Ikwendeni, pafupi ndi ku Kafukule uku kuli road block ina imene apolisi amangoyang'ana zinthu zikuchitika, kumangolandira ndalama, kumasiya anthu akuwononga forest ya Bungaro ija osachitapo kanthu kena kalikonse. So awa ndi mavuto amene Amalawi ambiri akukumana nawo muno mMalawi, amene anayambisa mabizinesi yawo amasiyenta. Kaya ndiwe wa ku Luchenza, makamaka msewu wochokera Limbe kukafika Thyolo, Luchenza, Mulanje, Limbuli, kumenekonso anthu akukumana ndi mavuto. Kuphalombe, kuchiringa, anthu akukumana ndi mavuto. Kuchokera apa ujeni, apa pa pakanengo kuti ukafike munthu ku kudwangwa, Salima, kuchoka pakanengo lontawuni ya Lilongwe kuti ukafike ku Kasungu, kuchoka penepo kuti ukafike ku Mchinji, ndiye kuti munthu ukuyenera upereke ndalama. Kuti uchoke mBlantyre, anthuwa apange business, akafike ku Mwanza, kuli mavuto osiyanasiyana. Ndipo chodabwisa nchonena kuti apolisi amakonza ma road block isana kuwapeza ngati pano isanakwane 2 kilometers, mmapezanso ena a traffic so ayima. Kuchoka pameneponso mmapeza, kuchoka mu Blantyre kuti ukafike ku Lilongwe, umakhoza kukumana ndi ma road block kapena a traffic mwina opambana 50. Kumanena kuti kodi sono ndalama zimenezi zimapita kuti? Chiwewe chokhachokha chimene chikuchitika ndi chiwewe. Muno mMalawi muli katangale woopsa, katangale. So anthu ambiri amene ali ndi maminibasi, amene ali ndi masiyenta, akudandaula kwambiri. Andipena mafaini ena, they are very very exorbitant. Kumadabwa kuti kodi faini imeneyi ndiyokuti ndiyo yolipira zomwezi kapena ndikufuna afuna akagule iyi ujene galimoto ina ya new one, kumuchaja munthu 50,000. Izizi zikuchitika kwambiri m'misewu ya kuno ku Malawi, ndipo anthu akudandaula koopsa. Tikamanena kuti boma ili, akuluakulu, ndi boma la nkhanza, boma ili silili bwino, muzimvesesa. Tikamakuwuzani boma ili silikufunika kulibwerezanso ayi. Ndikupempheni ndithu Amalawi, ndikukupemphani mogwada. Kukuchitika za chinyengo zambiri zimene zikuchitika. Izizi muzitenge seriously, muzitenge ndithu ndi mtima wokonda dziko lanu. Tikamakuwuzani, ena nommaona ngati ife tangopenga misala, kapena mwina Mtanyiwa uja nayenso wapenga, wabakiri Muluzi wapenga, ine ndiye jere ndikusaphunzira, ndikusaphunzira. Simungathe kuphunzirapo china chilichonse. Amalawi ndife anthu odabwisa kopsa. Kukuwuzani ndetu, kumakuwuzani daily, koma simukufuna kumva. Muli konko basi, mimba gweje gweje, kumasatira anthu omwewo, anthu oyipa kwambiri, anthu achabe kwambiri. Maloto anga azulo ndikutha kuona mwana wina amene sakufuna kumva malangizo. Patakhala kuti awa awinanso, amene azapita pa ngozi ya galimoto. Mwana wina angofuna amugwirisire ntchito mwanayo. Awa ndi anthu oyipa kwambiri. Mwina akufunika ndi anthu ochepa kwambiri mu MCP mo, koma ambiri akumuda kwambiri. Ambiri akuda naye kukhosi, akuona ngati azalanda maudindo awo. Mwanayo mukamakhala naye muzimulangiza. Mwana uyo uyo uyo, mwana wanzeru, mwana amene alibe mbiri, mwana amene amalankhula mofasa bwino kwambiri, mwana amene anaphunzira bwino kwambiri, koma azampitisa pa ngozi ya galimoto chifukwa chokuti akuona ngati azalanda maudindo awo. Ine ndangodusamo, sina cholenkhwani. This is the DC, mwana woopsa kwambiri, from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.